mi dai i gettoni dai gettoni un'altra volta amoro che sei triste guardami un po' in faccia senti se ti monto te dietro tu mi monti davanti tornamo e questa sta ancora mettere i gettoni dentro lasciami perdere oggi è una giornata nuova e io te la faccio diventarsi dai lasciami perdere ti ho detto dai non sai che te perdi usò usò che non usò